Awas, batu amandel sebabkan batuk kronis. Batu amandel meski nggak kelihatan ternyata bisa bikin tenggorokan iritasi. Nah, iritasi ini yang bikin batuk nggak berhenti-henti. Batuk yang muncul sebenarnya bukan hal yang buruk. Justru batuk bisa bantu batu amandel keluar dengan sendirinya. Tapi nggak jarang juga batuknya malah bikin si kecil makin gak nyaman. Segera deh beri si kecil madu Flybe untuk bantu redakan batu amandelnya. Flybe dari campuran madu alami dan bahan herbal kayak antibakteri bisa bantu redakan batu amandel yang disebabkan oleh bakteri. Gak usah bingung bun, konsumsi madu Flybe tinggal campur 2 sendok Flybe dengan air hangat. Flybe udah BPOM dan bersertifikat halal. Makanya bunda-bunda ini percaya sama madu Flybe. Pesan sekarang yuk!